Nuevo desafío Hot Wheels. Llegaron los nuevos autos a control remoto. Drift. Toma tu control. Acelera al máximo. Derrapa en las curvas sin perder el control y desafía el sistema de tracción integral. Demuestra tu habilidad con un giro de 360 grados. Esquiva todos los obstáculos a toda velocidad y atrévete a realizar las pruebas más arriesgadas. Supera todos los límites con los nuevos autos Drift de Hot Wheels. Incluye 10 muros y 5 conos de seguridad.